satu wisata alam yang ada di desa Sidokayo, Kecamatan Abung, Tinggi, Kabupaten Lampung Utara. Namanya air terjun Sumber Rejeki. Nah, jadi apabila kawan-kawan ingin ke sini, jalanannya sudah lumayan bagus, walaupun ada yang underlat juga. Nah, tetapi untuk kesininya juga, bagi yang jiwa petualangannya yang kuat lah ya bisa kesini.